Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairul huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Baik, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ayuhal ikhwah, kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang sudah diberikan kepada kita. Nikmat yang terbesar adalah nikmat iman, nikmat Islam. Juga nikmat yang lainnya. Sebagaimana dalam ayatnya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kalian bersyukur atas nikmat yang sudah aku berikan, kata Allah, la azidannakum, pasti aku akan tambah nikmat tersebut. Wala in kafartum, dan jika kalian mengkufurinya, kufur terhadap nikmat, inna adzabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat pedih. Ikhwafillah rahimani wa rahmatullah. Baik, insyaallah kita akan mencoba membahas tentang hubungan tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu dengan kitabnya Ushulus Salasah. Materi kita lanjutan adalah materi tentang mengenal Nabi Muhammad SAW, di mana usul salasah, usul adalah pokok-pokok atau dasar, ats-salasah, tiga pokok yang utama. Yang dimaksud adalah kita wajib mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kita wajib mengenal Nabi kita Muhammad SAW. Juga kita wajib mengenal agama Islam bil adillah, dengan dalil-dalilnya, dengan hujahnya. Mengenal Nabi Muhammad SAW, al-asus salis, landasan ketiga ini, ma'rifatu nabiyukum Muhammadin SAW, yaitu mengenal Nabi Muhammad SAW, wa huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashimun min Quraisy, wa Quraisyun min al-Arab, wal Arabu min dzurriyyati Ismail bin Ibrahim al-Khalil, alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Mengenal Nabi Muhammad SAW, beliau ialah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim adalah kabilah dari suku Quraisy, dan Quraisy dari bangsa Arab. Bangsa Arab adalah anak keturunan Nabi Ismail, putra Nabi Ibrahim, kekasih dekat Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah melimpahkan salawat dan salamnya yang paling utama kepada Nabi kita ini. Walahu minal umri 63 sana. Beliau berumur 63 tahun. Minha arba'una qabla nubuwah. 40 tahun darinya sebelum beliau menjadi nabi. Wa 23 nabiyan wa rasulan, dan 23 tahun sebagai nabi dan rasulnya. Nubi'a bi iqrar wa ursila bil mudaththir. Nubi'a bi iqra wa ursila bil mudaththir. Beliau diangkat menjadi nabi dengan wahyunya, yaitu Iqra. Kemudian wa ursila bil mudaththir, dan menjadikan seorang rasul dengan wahyunya, firman-Nya, ya ayyuhal mudaththir. Negeri asal beliau adalah Makkah. Kemudian beliau hijrah ke Madinah, ya. Ba'athahu Allahu bin nadharah 'anil syirki wa yad'u ila tauhid. Juga beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, untuk memberi peringatan 'anil syirki, dari kemusyrikan, wa yad'u ila tauhid, dan mengajak kepada ketauhidan. Wa dalilu qaul ta'ala, sebagaimana Allah berfirman dalam ayatnya, ya ayyuhal muddaththir,
qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Wahai orang-orang yang berselimut, bangunlah, lalu berilah peringatan, dan Tuhanmu agungkanlah. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu bersihkanlah, dan perbuatan dosa menyembah berhala tinggalkanlah. Dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Dan untuk memenuhi perintah Tuhanmu, fasbir, maka bersabarlah. Surah Al-Mudaththir ayat 1-7. Kemudian wa makna qum fa'anzir. Apa makna dari qum fa'anzir di ayat Al-Mudaththir ini, di surah Al-Mudaththir ini? Yang dimaksud dengan qum fa'anzir adalah yunziru anisyirki, memberikan peringatan tentang bahaya kemusyrikan, wa yad'u ila tauhid, dan mengajak kepada ketauhidan. Ingat, ikhwafillah rahmatullah, yang namanya syirik adalah perbuatan dosa yang terbesar, sebuah kedoliman yang paling agung. Inna syirka la dzulmun adzim, di dalam ayat yang lain. Sesungguhnya syirik itu adalah sebuah kedoliman yang sangat agung. Kenapa syirik dikatakan sebuah kedoliman? Karena yang namanya zalim itu adalah secara bahasa menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Seharusnya kita ini hamba, makhluk Allah yang termulia, beribadah hanya kepada Allah saja, tetapi masih ada di antara mereka itu beribadah kepada selainnya. Itulah perbuatan syirik. Menduakan, percaya kepada Allah, percaya pula kepada selainnya. Nah, itu perbuatan yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Wa rabbaka fakabbir, yang dimaksud adalah adzimhu bitauhid. Tuhanmu agungkanlah. Apa maksudnya? Yaitu adzimhu, agungkanlah dia bitauhid, dengan cara mentauhidkan, memurnikan tauhid. Ingat, tauhid itu dibagi 3. Ada tauhid rububiyah, ada tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Rububiyah mengesahkan Allah dalam hal penciptaan, pengaturan, yang mengatur, mengurus, mematikan, menghidupkan, dan sebagainya. Tauhid uluhiyah adalah mengesahkan Allah dalam hal beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Ya ayuhan nas, wahai manusia, ubudu, beribadah kalian rabbakum, kepada Tuhan kalian, yang dimaksud Allah Subhanahu wa taala. Ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Itu dalam rangka uluhiyah. Kita beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian asma wa sifat, mengesahkan Allah dalam hal nama-nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Misal Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qudus, As-Salam, Al-Muhaimin, dan sebagainya. 99 nama umpamanya di Al-Qur'an itu, maka wajib kita hafal, kemudian kita amalkan insyaallah taala. Kemudian wa thiyabaka fatahhir. Apa yang dimaksud dengan wa thiyabaka fatahhir? Tahhir a'malaka nisyirki. Pakaianmu bersihkanlah, yang dimaksud adalah bersihkanlah amal perbuatanmu itu. Dari apa? Dari kemusyrikan. Ya. Wa rujza fahjur. Apa yang dimaksud dengan ar-rujza fahjur? Ar-rujju al-asma al-asnam wa hajruha tarkuha wal bara'atu minha wa ahliha. Perbuatan dosa tinggalkanlah, yang dimaksud adalah perbuatan menyembah berhala, tinggalkanlah, dan bebaskan dirimu darinya dan dari para penganutnya atau ahlinya. Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila tauhid wa ba'da al-ashri urija bihi ila sama. Beliau mengajak kepada ketauhidan selama 10 tahun. Dan setelah 10 tahun beliau dimi'rajkan ke langit. Wa furidat alaihi shalawatul khamsu. Dipardukan, diwajibkan kepada beliau salat 5 waktu. Wa shalla fi Makkah 3 sinin. Beliau menjalankan salat di Makkah selama 3 tahun. Wa ba'daha umara bil hijrah ila Madinah. Lalu beliau diperintahkan hijrah ke Madinah. Ayuhal ikhwah rahimani wa rahmatullah. Mengenal Nabi Muhammad SAW, ya, mengandung 5 hal. Yang pertama adalah mengetahui nasab beliau.
Itu namanya cinta kepada Nabi. Kenalkan nasab beliau. Idola kita siapa? Nabi Muhammad SAW. Kenalkan bagaimana nasab beliau. Beliau adalah orang yang paling bagus nasabnya, dari bangsa Arab, suku Quraisy, kemudian dan Bani Hashim. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim dan seterusnya, seperti yang telah disebutkan di atas tadi. Kemudian yang dimaksud juga mengenal Nabi Muhammad SAW, yang kedua adalah mengetahui umur beliau, tempat lahir beliau, dan kemana tempat hijrah beliau. Ini telah dijelaskan oleh sebuah penulis ataupun istilahnya yang mencatat dalam buku ini, ya, tentang usul salasah. Dan hijrah ke Madinah, negeri asal beliau adalah Makkah. Kemudian beliau hijrah ke Madinah. Beliau tinggal di Makkah selama berapa tahun? 50 tahun, 53 tahun. Kemudian hijrah ke Madinah dan menetap di situ selama 10 tahun. Beliau wafat di Madinah pada bulan Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Ya, itu yang kedua tentang mengenal Muhammad SAW. Yang ketiga, mengetahui masa kenabian beliau, yaitu selama berapa tahun? 23 tahun. Beliau menerima wahyu yang pertama ketika berumur berapa? 40 tahun. Sebagaimana dikatakan oleh seorang penyair, dan telah datang kepadanya kenabian di usia 40, dan bersinarlah matahari kenabian darinya di bulan Ramadan, ya. Maka yang keempat, dengan apa beliau diangkat menjadi nabi dan rasul. Beliau diangkat menjadi nabi setelah turun wahyu kepadanya, yaitu firman Allah Ta'ala, ya ayyuhal mudaththir iqra, ya, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dan beliau menjadi seorang rasul semenjak turun wahyunya apa? Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wala tamnun tastaksir wali rabbika fasbir. Maka yang terakhir dari mengenal Nabi Muhammad SAW, dengan apa dan untuk apa beliau diutus, ya. Atau ada istilah sebelumnya adalah perbedaan antara Nabi dan Rasul. Nabi adalah orang yang diberi wahyu, namun tidak diwajibkan untuk menyampaikannya. Ya, ini Nabi diberi wahyu, tetapi tidak diwajibkan untuk menyampaikannya wahyu tersebut. Sedangkan Rasul, orang yang diberi wahyu serta diwajibkan menyampaikan dan mengamalkannya. Itu bedanya antara Nabi dan Rasul. Jadi setiap Rasul pasti Nabi, ingat. Namun tidak setiap Nabi itu adalah Rasul. Maka yang terakhir dari mengenal Nabi Muhammad SAW, yang kelima, dengan apa dan untuk apa beliau diutus? Beliau diutus dengan membawa ajaran tauhid, ya, yaitu mengesahkan Allah, membawa syariatnya yang mencakup mengerjakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Beliau diutus sebagai rahmat bagi seluruh alam untuk mengeluarkan manusia dari gelapnya kemusyrikan, kekafiran, kemaksiatan, kebodohan kepada cahaya ilmu, iman dan ketauhidan, ya. Itu barangkali pelajaran yang bisa Anda sampaikan. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Ya, ingat sekali lagi, tentang tauhid adalah hal yang pokok, yang paling utama, sebagai dasar, ya, yang harus kita pahami betul, kemudian kita amalkan. Ini adalah dasar kita dalam menggapai hidup kita. Semoga dengan tauhid ini, ya, bisa tertancap hidup kita, kemudian terus menjalankan apa yang Allah perintahkan dan juga apa yang Allah juga larang, ya. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya. Demikian, semoga bermanfaat, ya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.